This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song hai nai lamsogo nong nani YouTube channel norle kaham tong ang to kaham kwrwng tong mas te norle kaham da hai comment khaisari. Hwnkhe tini ang tamni topic ni video swnam no thumbnail tai title nugwi kaham khe sai makhana ang tamni topic ni video swnamkha. Hwnkhe tini chwng mistake sin salainai sin dara bising video no, video ni mung hwnkhe army specially 15 August ni bagwi. And o video o koyekta mistake sin tongo, nong nang phunuknai tai saibo khwnarnai tam khe wngya, abono video no puila theke choya sak nai tongdi. And o video just entertain ni bagwi se do, kebono hate khai swnamjak mani ya, ang o video no chaya hairai hamya hairai hate khai swnam mani ya, ang ono rwjak tei hamjak twi no hamjagwi no naio, but ani kam se mistake sin koyekta phunukjaknai hwnkhe ba je tongmani ang nongno phunuknai, abono chwng tini nailainai. Hwnkhe ta kaisa kok, Insta o follow khaiya hwnkhe follow khairani tapokdi, 26 followers wngkha, phat phat 100 kardi. Hwnkhe jodi no follow khaina hwnkhe description link rijak, aro thangwi follow khaimano. Hwnkhe ta video no suru khaijasinai. आइए देखते हैं, मजा आएगा। Hwnkhe ta bwskango mistake sin nailaina swkang o video clip no kisa naina laigrano kaham khe khwnadi do. Hello sir, hello sir. Sir, yang dodi phaikha kisa dodi no urgent sir. Ang bo nogo thangkhe tabukla ma kaijak sinai. Hello sir, hello sir. Hello sir, urgently sir, urgently sir, yang phaikha sir, dodi no sir, emergency sir. Phaitongo, phaitongo, phaitongo. Okay. Hwnkhe aro tak tam mistake norok kaham kheno nugwi tei sai mankhana. Tobo ang sanai tongo tamo nadi je bujiya rokni bagwi. Hwnkhe aro tam mistake ang nono sai khwnarnai. Saka buphuru, khwnaikha buphuru. Norok kaham kheno sai mankha aswk bujinai ang, ai buji rwnai. Saka buphuru, ayang khwnaikha buphuru chini dara bisingni yang. Aswkno ta bwskangni mistake o thanglain. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tabuk o jaga chini dara bir twi bisingni ongkhor phaimani omo chini dara bir kirijak ya twi bising habwi jama kwlaikha, kokna bagwi ya twi bisingni ongkhor phaima kwlaikha. Aro kunu saimaliya. Tabuk o bwskango nukmani bagwi. Naiyongdi ko. Thak bo o jaga twi bising ongkhor phaima ulta bo se manjagwi tong. Jemon bo se twi bising khari huijak tongma hai. Jemon jodi koknai jat se twi bising ongkhor phaima tam bo romjagwi tongkha bo. Norok kaham sai mankha omo mistake. Ang o jaga uanakha dara bir tamni bising twi bising hapkha. Na bo twi bising habwi tongmani kunu safety tongo. Na habwi tongmani bo kunu jaga nuhunai. Na tamni bagwi se habwi tongkha ang abo se uana sinta wngkha. Norok kisa comment khaijadi omo kunu logic tong bo twi bising habwi ongkhorwi phaimani. Comment khaijadi kunu logic tong. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o sino naidi je o kokma twi khaklap rogo tei mwkhang rogo bokhorok rogo guli nangkha na hai ma tongo ang je kokmani mote ta. Tabuk o sino naidi norok kaham khe nukmano na mwkhango na khaklabo do mwkhango nangphaliya do bujikha. Do khaklap pha nangna nango do khaklap pha nangliya bokhok pha nangkha thwikhe biyang thangbaikha hwno. Gamo mistake norok comment khaisidi omo mistake da wngjak wngjakya ang le wngjak omo mistake. मजा आया। Hwnkhe tini bagwi aswkno kha khai norok video no chajak khananai, jodi no video no chajak tongkha like, comment, share khaina tapokdi, specially subscribe je kwtal rok subscribe sini bell icon no click khaina alo share khaina tapokdi, jephru ang video upload khaino nogo notification sogwi manna bagwi. Hwnkhe norok jodi no chini dara bir songno video no naiya khungkha khe o video ni link description o rijak, norok thangwi bo pura full video kaham khe naimani o je naijak khurok hwnkhe. Hwnkhe je naijak rok nongni best part best scene share khaidi comment khai. So nono thaisingo ang sajak 26 follower siko Insta o. Pha follow khaina tapokdi 100 follower kardi phabat. Nongni support nango guys. So support khaina tapokdi and share khaina tapokdi. Hwnkhe tini bagwi aswkno do norok malainai next video. Bye bye.